lepca. Ja znala. Imala čas, imala i brownie. A sve kombinacije. Kako, ajde. Znam kako se. Zeši mi je lepa moja. A nisam mislila čak i da ugađi ovdje. Nisam se neki opukla, ne mislim da sam dobala mi rođe, pa da mu... Evo, mi vama da... Baš je. I vana. Znači, originalno. Da. Evo. Nađete. Slatka, Bog te vas. Ovo su zadnjim sedmilo rade, to je mladika sestra. Čekaj da ja učam. Ne, puno. Znam kako se one slatke pojela. Ovo je za Domaći iz Baške. Ja, domaćinski. Ono ga stavlja za malo. petelje. Zdravo, zdravo. Ajde, Mata. To. Marko. E, da mi pun. Mislim da je ova. Pa skoro. Sad će dođe baba pa. Evo sad ćemo da dovedemo babu. Sad. Mislim da je nepoznat. A će zovemo babu pomoć? Jesi da pare? Drugi ko? Ovo je Marko. Za Marka, ovo je za Marka. Ove dve su za njih. Ovo je... Ebre, kuda ću da dam pare, evo čekaj. Da mu ne čaškamo nos. A da vratiš kusur. On mislo 150 da ti da, 50 plus. Mi 50 dinara, ba. A PDV je odbili. Nije, to će držati, da. Ja bih vidjela, pošla ja, pa ne.
nek ti srce ispuni milina, ispuni milina. Danas majko ženi svoga sina, ženi svoga sina. Danas majko ženi svoga sina, ženi svoga sina. uvaženi gosti, prisustvujete svečanom činu zaključenja braka između Danijele Papović i Vladimira Ćirića i oboje iz Beograda. Da li sam dobro rekla? Da li su Danijela i Vladimir kumovi tu pored vas? Lepo. Ja sam matičar Gordana Zorić, zaključit ću vaš brak uz primjenu porodičnog zakona, upoznaću vas sa tekstom Duška Radovića. Brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga vi sami lepše i humanije nego što bilo koji zakon to može da predvidi. Želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jednom drugom, da živite sa uverenjem da ste danas obavili jedan od najlepših i najvažnijih poslova u životu. A ponekad budite pomalo i ljubomorni, ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja. Smatrajte ga dragoceni za svoju sudbinu i sreću. Pa neka ovaj vruć dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Sigurno ćete ga zapamtiti po ovoj temperaturi od 40 stepeni, ja? Sada moram da vas pitam ko će čije prezime da uzme. Mladoženja može samo sada da uzme Mladino prezime. Ne. Ne. Mlada i ona samo danas može da uzme njegovo prezime. Svako može da zadrži i doda. Mlada neće da kaže ne. Uzmem njegov. Dobro, hvala. A sada, Vladimire, hoćete li i da oženite Danijelu kad je uzela vaše prezime? Da, naravno. O, da, hvala. I samo Danijela da pristane da se uda za Vladimira. Da li da se udam? Da. Hvala.
Na osnovu vaših saglasnih izjava proglašavam da je brak između vas zaključen. Dozvolite mi da vam čestitam, poželim puno sreće i dosta dece, ljubite se. Evo kumovi, možete da im čestitate pa da stave burme. Samo jedan pogled od vas dole. Samo još jedan pogled. I ja sam treba da. Samo jedan pogled ovdje. Ja nemam pojma. Samo malo pogled ovdje u mene. Hvala. Samo još jedno. Na prvom, jel? Nijela, samo jedan pogled ovdje. Nijela, samo jedan pogled ovdje. To ne liči ni na što moram da vežem. Ajde, što sad? Podržim samo jedan pogled ovdje. Kume. Kume, samo jedan pogled ovdje. Može? E sad, kuma. Ajde, kumo. Kumo, samo jedan pogled. Najlepše kumina frizura. Razlog se ljubim. Pa najlepše. Bravo, kumo. I sad, ako hoćete Daniela da vam čestitaju,
the time we finally build it, the walls already fall. But girl, it's me, not time to blame that you don't have my last name. Let's find the time for love. We need the time for us, yeah. We've got time to cross the oceans, the time to fight a war. By the time we finish fighting, we forgot what we were dying for. There's so many good have lost their lives. Why can't we put away the knives and find the time for love? We need the time for us, yeah. I had a strange feeling when I held you last night. I could feel you were slipping away. If you give me one chance, I'll make the wrong I've done right. God, give me one more day. I'll find the time for love. We need the time for us. Yeah. Let's make the time. I had a strange feeling when I held you last night. I could feel you were slipping away. We need the time. Give me one chance, I'll make the wrong I've done right. God, give me one more day. Let's find the time. I had a strange feeling when I held you last night. I could feel you were slipping away. We need the time. Live your life to the full with a lifetime of smiles. Made us know right from wrong, always knowing a lie. You made us be tough, but never too rough. Rise above's what you said, never easily led. And one day we'll all sing along, 'cause this is your song. We wrote it for you. It won't take all day, just a minute or two. You were our friend, walked with you till the end. And one day we'll all sing along, 'cause this is your song. So we'll try and go on, loving all that we know. Through the hardest of times, you put on a show. You made us stand tall
when all around us would fall. Even when you were low, you believed you could fly. And one day we'll all sing along, 'cause this is your song. We wrote it for you. It won't take all day, just a minute or two. You were our friend, walked with you till the end. And one day we'll all sing along, 'cause this is your song. And one day we'll all sing along, 'cause this is your song. I wrote it for you. It'll take all our lives just to help us get through. You were our friend, walked with you till the end. And one day we'll all sing along. And one day we'll all sing along, 'cause this is your song.